Namo Ramana. Prostrations to Ramana, shining as the self in all beings. By the immense grace of the self manifest as Ramana, we at Ramana Maharshi Center for Learning are celebrating the Pournami today, and in this we are also combining the celebrations of our 45th National Seminar with the theme of Ramananjali. We'll begin with a prayer by the staff of Ramana Maharshi Center for Learning from Ramana Maharshi Shrine, Bengaluru. Dakshinamurti Sarambham Shankaracharya Madhyamam Ramanacharya Paryantam Vande Guru Paramparam Vande Guru Paramparam Vande Guru Paramparam Shuklam Vishnu Shashivarnam Chaturbhujam Prasannavadanam Dhyaye Sarvavighnopashantaye Amikam Bhuvanam Yasya Vachikam Sarvavayam Aharyam Chantrakaradi Tam Namaskaritam Shivam. Namo Ramana. We continue the celebration of the Pournami with a sharing of the Ramananjali episode. The episode is a history of Ramananjali, the 13th episode in which we are sharing the contribution of Shree Shaila. This will be the second part of the episode related to Shree Shaila, and we were blessed to have the first part in 2021 in connection with the centenary, the birth centenary of Shree Shaila, and we are continuing the second part of the sharing, his contribution to Ramananjali music through translations into Hindi as well as into Kannada, his association with the Ramana Maharshi Center for Learning, his life of devotion to Bhagavan Sri Ramana Maharshi, and how the grace of Bhagavan Ramana guided his life at every juncture and fulfilled it, brought it to its fruition. This will be followed by the Ashtottara Puja to Bhagavan at the shrine by Shree Dileep Simha, and the Pournami celebration will conclude with the chanting of Arunachala, Aksharamanamalai by the staff of Ramana Maharshi Center for Learning and devotees at the Ramana Shrine, Bengaluru. Namo Ramana. Prostrations to you, Bhagavan, who shine as the self in all beings. Bhagavan,
While I was reminiscing about the history of Ramananjali, you had gently introduced the memory of Shree Shaila, bringing to my notice that his birth centenary fell on the 26th of May 2021. You also allowed us at the Ramana Maharshi Center to bring out a tribute to him on that date, and this is a continuation of that tribute. In the annals of Ramananjali, Shree Shaila's contribution is significant in translating into Hindi poetry the works of Muruganar and Sadhuvam and a few others of Ganapati Muni and your works too. But the story of his life, leading to his devotion to you, Bhagavan, is indeed fascinating, like that of every devotee. It always reveals how you hew and sculpt each life very uniquely in a manner wherein, seeing the final result, we use your words. Oh, what a wonderful work of art you have wrought. We saw that Shree Shaila ji was born in a pious Sri Vaishnavite family to Ranganayakamma and Srinivasa Deshikachar. He grew up in Mysore, surrounded by deep cultural and literary influences. Because of his natural flair for singing and innate love for the stage, he gravitated towards the film industry. He was lucky enough to get a few significant roles as well. He had opportunities to learn music under Naushad, Kathak with Sohan Lal, do photography, scripting and assistant direction in movies too. His own life story reads like that of a popular movie. A talented hero, suppressing the pains of a hungry stomach and an empty pocket, somehow making ends meet through looking out for opportunities. A new turn, an exciting yet dangerous job at Bombay, and then everything dropped for the passion, the greater call, joining the Quit India movement and working with Netaji Subhash Chandra Bose, Veer Savarkar, Gandhiji. Tumultuous years. जग आच्छादित ज्योति हो तुम, प्रज्ञा की भी ज्योति हो तुम। जग आच्छादित ज्योति हो तुम, प्रज्ञा की भी ज्योति हो तुम। जग आच्छादित ज्योति हो तुम। बहुरूपी लहरों को भी रोकने वाला सागर हो तुम। बहुरूपी लहरों को भी रोकने वाला सागर हो तुम। जग आच्छादित ज्योति हो तुम, प्रज्ञा की भी ज्योति हो तुम। जग आच्छादित ज्योति हो तुम। And suddenly moving to Kolkata, to a comfortable, no, a luxurious life. Yet, Shree Shaila would write years later, translating Sadhu Om's song with deep insight, that none of this matters even a wee bit. Bhagavan, in fact, the prayer is to be saved from all this. A song that was picturized in our serial Ramanadhara. रमणेशा गुरु रमणेशा, रमणेशा गुरु रमणेशा, ज्ञान सद्गुरु श्री रमणेशा, ज्ञान सद्गुरु श्री रमणेशा, रमणेशा गुरु रमणेशा, ज्ञान सद्गुरु श्री रमणेशा, ज्ञान सद्गुरु श्री रमणेशा।
करो रमण हे पूर्ण पुरुष भव सागर तट लादे निश्चल जीवन तेरे आधीन रहे शाश्वत महा आनंद बरसाओ रमण नित रहने दे चरणों के छाँव में रमणेशा गुरु रमणेशा ज्ञान सद्गुरु श्री रमणेशा ज्ञान सद्गुरु श्री रमणेशा पीठ न लुभाए मुझको आत्मानुभव ही शाश्वत सुख है आत्म को भूले तो सब कुछ दुख है मदमत विषय जाल में फंसा हूँ देह मन लोक का मोह भुला दे ये तेरी करुणा को क्षण का ही काम रे वितरण चरण श्री गुरु रमणा रमणेशा गुरु रमणेशा ज्ञान सद्गुरु श्री रमणेशा ज्ञान सद्गुरु श्री रमणेशा रमणेशा गुरु रमणेशा ज्ञान सद्गुरु श्री रमणेशा ज्ञान सद्गुरु श्री रमणेशा रमणेशा गुरु रमणेशा ज्ञान सद्गुरु श्री रमणेशा ज्ञान सद्गुरु श्री रमणेशा रमणेशा गुरु रमणेशा ज्ञान सद्गुरु श्री रमणेशा ज्ञान सद्गुरु श्री रमणेशा How could he write that even the greatest wealth, Mahanidhi, is insignificant? It is the experience you bestowed on him through life, Bhagavan, and also by the natural temperament that you had gifted him with. Kumuda, his daughter, says that whenever he was asked about his economic struggles and successes, he would never reveal the details of his own unceasing endeavor, skill and ingenuity. He would always say, be honest and sincere in friendship and work. Develop an attitude of service for the welfare of society. The heart is superior to money. Money one will lose, but a sincere heart lasts till the last day of one's life. You will find God-sent help in any situation. रमण नामक अक्षर तीन मुक्ताहार बने भक्ति के रमण नामक अक्षर तीन मुक्ताहार बने भक्ति के दिखलावे सार मुक्ति के दिखलावे सार मुक्ति के बंध धागे बने नव ज्योति के रमण नामक अक्षर तीन मुक्ताहार बने भक्ति के भवपाश सागर पार करने वो नाम बने हमें तरनी भवपाश
पाश सागर पार करने वो नाम बने हमें तरनी भवानंद के स्थान पहुँचने गुरु बने जीवन सेनी रमण नामक अक्षर तीन मुक्ताहार बने भक्ति के गंगा बहने से पुष्पवन बन जावे जीवन गुरु करुणा गंगा बहने से पुष्पवन बन जावे जीवन पहाड़ सी कठिनाइयाँ भी पल पिघले वो जल बन रमण नामक अक्षर तीन मुक्ताहार बने भक्ति के संकट में याद करे रमण संतस पर सरकावे रमणा संकट में याद करे रमणा संतस पर सरकावे रमणा पावे भगत सदा गुरु करुणा मानो पावन गुरु के चरणा रमण नामक अक्षर तीन मुक्ताहार बने भक्ति के दिखलावे सार मुक्ति के दिखलावे सार मुक्ति के बंधे धागे बने नव ज्योति के रमण नामक अक्षर तीन मुक्ताहार बने भक्ति के What were the lessons that you gave him through his life, Bhagavan? Lessons which made his faith in you deep and overflowing? These lessons of life he learnt well as a bright and sincere student, and he passed through life with the highest distinction. The first important turning point in his life came in 1944. As Shree Shaila was doing very well in his business, his parents got him married to the pious Padma. Their life in Kolkata continued on an even keel. A boy child was born to them. In 1947, Padma returned to Bangalore for her second confinement. At this juncture, the history of our nation and that of all of India's children underwent a sea change. The abounding joy of independence was rent by the horrors of partition. Shree Shaila lost everything but his life. In disguise, as part of a group of bards, he walked from village to village to reach Mysore. Bhagavan, perhaps you made the essence of the song of Sadhu Om ring in his mind right then, which he was to translate with such sensitivity later. रमणा रे संकट हारे चरण न छोड़ूं मैं तेरे रमणा रे संकट हारे चरण न छोड़ूं मैं तेरे रमणा रे संकट हारे
संसार, कंचन खेती और घर बार, क्षणिक सुखों के इन जालों में फंसा मैं तुझको बिन पाए। रमणा रे संकट हारे। फंसे भंवर में सीख की भांति, घिरा हुआ है मन मेरा। फंसे भंवर में सीख की भांति, घिरा हुआ है मन मेरा। फंसे जाल में हिरण की भांति, उथले पुथले ज्ञान मेरा। रमणा रे संकट हारे। माया मोह न आचे योगी है, तेरे पद पंकज ढूंढा मैंने। माया मोह न आचे योगी है, तेरे पद पंकज ढूंढा मैंने। आ तुम मेरे काम पीड़ित मन भ्रमर को राह बताए। रमणा रे संकट हारे, चरण न छोड़ूं मैं तेरे। रमणा रे संकट हारे। What was Padma's state of mind at that time? Kumuda notes that her mother lived with great austerity, eating minimum food. She held on to the spiritual values passed on to her by her parents and reiterated by her in-laws. She prayed a lot at that time. Her cry to God is reflected in this translation of Muruganar Swami's song by Shree Shaila. मूर्ख समझ मुख फेरो न मुझसे, मुझ पे दिखाना तुम करो ना। मूर्ख समझ मुख फेरो न मुझसे, मुझ पे दिखाना तुम करो ना। समझ न पहुँचे वो आत्मज्ञान की ज्योति दे गुरु कर करो ना। समझ न पहुँचे वो आत्मज्ञान की ज्योति दे गुरु कर करो ना। मूर्ख समझ मुख फेरो न मुझसे, मुझ पे दिखाना तुम करो ना। पापी हूँ मैं पावन हो तुम, रात्रि हूँ मैं ज्योति हो तुम। पापी हूँ मैं पावन हो तुम, रात्रि हूँ मैं ज्योति हो तुम। ढूंढ तुझको आई हूँ रमन, रक्षा कर गुरु जगदीश हो तुम। मूर्ख समझ मुख फेरो न मुझसे, मुझ पे दिखाना तुम करो ना।
बात है मूर्ख समझ मुख फेरो न मुझसे मुझ पे दिखाना तुम करो ना इस विध भर दूं तेरे इस ऋण अनजान खड़ी हूँ मैं रमन इस विध भर दूं तेरे इस ऋण अनजान खड़ी हूँ वो मैं रमन दीन उदाहरण संकट हारण तुम मेरे इह पर गति के कारण मूर्ख समझ मुख फेरो न मुझसे मुझ पे दिखाना तुम करो ना मूर्ख समझ मुख फेरो न मुझसे मुझ पे दिखाना तुम करो ना समझ न पहुँचे वो आत्मज्ञान की ज्योति दे गुरु कर करो ना समझ न पहुँचे वो आत्मज्ञान की ज्योति दे गुरु कर करो ना मूर्ख समझ मुख फेरो न मुझसे मुझ पे दिखाना तुम करो ना कर करो ना कर करो ना Bhagavan, by your grace, the family was reunited, but they had to start from scratch. What one sees from their later life is that there was no bitterness about anything. Such is the spiritual depth of this couple, Shree, Shaila and Padma. They simply rejoiced in whatever God gave them. We may not understand God's ways, but when the gracious Supreme is our protector, what else can we ask for? Thus sang their life. अपघातों से पारा के खड़ा ये गर्व है अपना। आगे मेरे रक्षक करुणारुण के पाद पंकज में मैं शरण पड़ा। खेले उसके खेलों को अनजाने पर
पे है बड़ा, आगे मेरे रक्षक करुणा रंग के पाद पंकज में मैं शरण पड़ा। Sri Shaila had a resilient spirit and he began a silk business in 1952. Kumudar recalls, "My father had sent an invitation to his friend at Bombay to attend the opening ceremony of his new showroom, Shaila's Agency, at Balipet in June 1952. His friend Hargopal, Indian Art Studios, Bombay, sent good wishes. Soon the business was doing well, and we see him with the stamp of his bright smile at the stall at the UNESCO exhibition at Delhi in 1956. But Sri Shaila's heart was really given only to service. Right from his Kolkata days, when he began to do well in life, he had participated in social activities. What of Padma? She also hailed from a pious family. It was a large family of 12 siblings, 7 brothers and 5 sisters, including herself. As was customary in those days, the largeness of the family meant largeness of heart too, and the extended family included 3 orphaned cousins and 2 aunts as well. Besides, generations of the family was always given to working for the society, building temples, serving there. It is not surprising that when Sri Shaila dropped his business and dedicated himself to social work, Padma's force moved along with him. Bhagavan, both of them never failed to remember that you are a Dina Bandhu, friend of the poor. के मोह से मुक्त
मुक्त होकर खड़ा मोह को छोड़कर कर्म फल को दूर कर शांत से हो उबर कर भव के मोह से मुक्त होकर खड़ा मोह को छोड़कर कर्म फल को दूर कर शांत से हो उबर कर अहंकार अंधकार को मन से दूर कर दीजिए अहंकार अंधकार को मन से दूर कर दीजिए निराकार सुंदर को ज्ञान से ही दर्श दे खोल मुँह तब गाइए रमण शिव सिंधु भक्तजनों को पालने आएंगे दीन बंधु खोल मुँह तब गाइए रमण शिव सिंधु बादलों के पीछे सूरज छिपके रहती मांगती देह के इस म्यान पर रह गई आत्मकांति बादलों के पीछे सूरज छिपके रहती मांगती देह के इस म्यान पर रह गई आत्मकांति इंद्रियों को जीत खड़ा है योगीराज रमण इंद्रियों को जीत खड़ा है योगीराज रमण मोहादियों को जीत कर भवबंध तोड़ा है रमण खोल मुँह तब गाइए रमण शिव सिंधु भक्तजनों को पालने आएंगे दीन बंधु खोल मुँह तब गाइए रमण शिव सिंधु भक्तजनों को पालने आएंगे दीन बंधु खोल मुँह तब गाइए रमण शिव सिंधु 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 Kumuda says lovingly about her mother. She learnt many spiritual truths from her father-in-law while serving him when he was bedridden and my father was on tour. During those days, my grandfather would compose Sanskrit shlokas and explain their meaning to her. She passed on all this knowledge to those of her children who were interested and also to her business-minded husband. She was a strong propagator of traditional knowledge. Shree Shaila became more and more drawn into deeper spiritual truths by you, Bhagavan. Thus came your first overt entry into his life. The background was like this. Shree Shaila ji too had a large family of 3 sons and 3 daughters. His children were well grounded in devotion, and even when he had been travelling, Padma, herself deeply devout and austere, had ensured that they adhere to all the austerities. The spirit of goodness was deeply inculcated in them as well. Kumuda recalls, our daily practices introduced by our parents were, if properly understood, a fine blend of tradition and science. Early morning prayer after bath was a must. Simple yoga exercises followed. For the boys, Sandhya Vandanam, Pranayam and Dhyanam were also a must, which my father too practiced regularly. In fact, my father was so austere that even during his Bombay years,
he did not stay at a hotel, but only in the home of a Shree Vaishnava Mathadipati's son whom he befriended. For the girls, Tirupavai recital along with Lakshmi Ashtotram, Mukundamala, Bhajagovindam, Vishnu Sahasranamam, Venkateshwara Suprabhadam, Aigiri Nandini, Tiruvazhmozhi, Vedanta Dekshikar Stotram, etc. were a part of our morning routine and daily prayers. After sunset, again the time was given only to devotion. Other tasks must be completed before then. Light the divine lamp and pray. Recite shlokams, sing bhajans, devotional songs, have light dinner, say the bedtime prayer before going to bed. This was our daily life. We were taught to avoid gossip and told that we must conduct ourselves in the right way to change others, to be a role model to them. At the same time, we were guided to understand and recognize the strengths of others and follow these. The learning of performing arts was encouraged as it helped us to live from the heart and not from the head. The most important tenet that was given to us was to treat guests and the needy as God-sent souls and to satisfy and help them. Our parents told us that is true worship. Bhagavan, would anyone think there was something further than this to give to the children in spiritual wealth? Yet, Sri Shaila ji thought so. And that is why in the 1960s he approached Sri P.V. Chari for spiritual insights which would be meaningful inputs in the early lives of his children and become a bedrock for their entire life. It was as if Sri Shaila ji was asking you for the right path, Bhagavan. जताना गुरु है शिव रमणा तू मुझसे प्रेम जताना गुरु है शिव रमणा तू मुझसे प्रेम जताना जीव को अभय तू देना अंतरंग
आशा जाल में आके फंसे जो, उनके मन में ज्योत जलाना। अरुणाचल स्थित पुण्य पुनीत है, अरुणाचल स्थित पुण्य पुनीत है। मुक्ति पथ पर तुम ले चलना, गुरु है शिव रमणा, तो मुझसे प्रेम जताना। गुरु है शिव रमणा, तू मुझसे प्रेम जताना। And that is how you made your first explicit entry into Sri Shaila's life, as it were. P.V. Chari had been blessed with your darshan in the 1940s and described the glory of your presence to Sri Shaila. Sri Chari was an ardent practitioner of your teachings, and he shared his insights with those who sought his guidance. Kumuda also went with her father to take blessings from Sri Chari to pursue her postgraduate studies. She heard him speak about the beauty of the thought-free state. Very significantly, Sri Chari initiated her into the core of your teachings, Bhagavan. He told her, "The I am is with you always. It is shining within as I. Hold on to this and be carefree and carry on with your work and your life." Sri Shaila later captured the essence of this teaching in his translation of R.N.J. Gopal's song on You Bhagavan, wherein he says that you taught to us the true import of the word I, having removed all sense of I-ness in yourself. कहन में कमाईना ढूंढने चाहा तुमने, मैं पन को ही छोड़कर भगवान को देखा तुमने। कहन में कमाईना ढूंढने चाहा तुमने, मैं पन को ही छोड़कर भगवान को देखा तुमने। बालापन के वेला पर ही ज्योत जगाए मन में, बालापन के वेला पर ही ज्योत जगाए मन में। भाव लहर में डूब मिले, धन्य तुम धन्य बने। कहन में कामाईना ढूंढने चाहा तुमने, मैं पन को ही छोड़कर भगवान को देखा तुमने। भोले बाल अवस्था में ही घर बार तुम दूर किए, भोले बाल अवस्था में ही घर बार तुम दूर किए। अरुणाचल के बुलावे पर ढूंढ ढूंढ कर दौड़ाए। कहन में कामाईना ढूंढने चाहा तुमने, मैं पन को ही छोड़कर
पाताल लिंग के प्रांगण पर एकांत ध्यानारूढ़ हुए। पाताल लिंग के प्रांगण पर एकांत ध्यानारूढ़ हुए। हृदय के आगे आए प्रश्न को उत्तर भी ढूंढ लिए। कहन में काम आई ना, ढूंढने चाहा तुमने। मैं पन को ही छोड़कर भगवान को देखा तुमने। मलिन वस्त्र फेंके जो सो, फेंके देह को आत्मा। मलिन वस्त्र फेंके जो सो, फेंके देह को आत्मा। मैं को पाकर देह से भिन्न चिल्ला के निकाले तुमने तमा। कहन में काम आई ना, ढूंढने चाहा तुमने। मैं पन को ही छोड़कर भगवान को देखा तुमने। Sri Chari also talked about his association with many of your devotees, Bhagavan. All this had a deep impact on Sri Shaila, who then wondered whether there was a Ramana center at Bangalore with which he could be associated. Bhagavan, you who are a boatsman joyously ferrying us across the sorrowful and fearful sea of becoming are also a fisherman par excellence, says Muruganar Swami. You cast your net of grace wide in the sea and capture many a mind. Can this net ever fail? As you yourself have asked, Un Arul Vale Tappumo? And Bhagavan, so far as Ramana Maharshi Center is concerned, and in the story of Ramananjali as well, you had an able assistant in Appa, Shree A.R. Natarajan. He was very keen on netting the best of people for your service. He had an intuitive ability to find the right people. He also had an eagle eye and did the necessary research to find the appropriate best person for each task. And so he stood beside you as you spread your net, and then he drew in the net. One such catch was Sri Shaila.
a Shree Shaila touch, wherein he takes the loving liberty to add, Tan man keenchne wala. Because I could see the very physical impact of your presence on him, Bhagavan. It was not only the mind that was drawn to you, so was the entire body. So much joy would radiate from him when he read out his translation of each song. Shree Shaila had completed one full cycle of his life in the traditional sense. He had finished his Shashtiyabda Purti after a pilgrimage to Badrinath and other places in North India. A little before this and thereafter, he had his sons and daughters married and they were well settled in their families. It was at this juncture that your call to Shree Shaila came, Bhagwan. Again, Kumuda says, I think my father was getting ready to fulfill this need within himself. And when Shree ARN called him to work with him for RMCL in those early years and also to help Ramananjali, he was thrilled to serve. This was the opportunity for which he was waiting since 1960s. The beaten track to Sri Chari's home led him to the Ramana way of RMCL Bangalore, which finally led him to the mountain path of Ramana Maharshi, singing the glory of the Atmik Shakti, the soul power, with Ramananjali led by Srimati Sulochana Natarajan. So says Kumuda. And thus began Shree Shaila's tryst with you, Bhagavan. What were all the tasks that you had planned for him in Ramananjali? जग आच्छादित ज्योति हो तुम, प्रज्ञा की भी ज्योति हो तुम। जग आच्छादित ज्योति हो तुम, प्रज्ञा की भी ज्योति हो तुम। रमणेशा गुरु रमणेशा, रमणेशा गुरु रमणेशा, ज्ञान सद्गुरु श्री रमणेशा। रमण नामक अक्षर तीन, मुक्ताहार बने भक्ति के। रमण नामक अक्षर तीन, मुक्ताहार बने भक्ति के। रमणा रे संकट हारे, चरण न छोड़ूं मैं तेरे। रमणा रे संकट हारे, चरण न छोड़ूं मैं तेरे। मूर्ख समझ मुख फेरो न मुझसे, मुझ पे दिखाना तुम करो ना। मूर्ख समझ मुख फेरो न मुझसे, मुझ पे दिखाना तुम करो ना। आए मेरे रखते करुणारुण के, पाद पंकज में शरण पड़ा। खोज मुँह तब दाइए रमन शिव सिंधु, भक्तजनों का पालने आएंगे दीन बंधु। खोज मुँह तब दाइए रमन शिव सिंधु। गुरु है शिव रमणा, तो मुझसे प्रेम जताना। गुरु है शिव रमणा, तो मुझसे प्रेम जताना। कहन में कमाईना, ढूंढने चाहा तुमने। मैं पन को ही छोड़कर भगवान को देखा तुमने। Namo Ramana. We can see the abundant grace of Bhagavan, how it has enveloped Ramana Maharshi Center for Learning in more than 4 decades since
the center was established in 1979, how it has included each new stream of relating to that very grace. In Ganapati Muni's song, which has been translated into Kannada by Lakshminarayan Bhatta, he says, Atmarupi Shri Ramanana Vaibhava Toruvaritiಗೆ ಕೊನೆಯುವುದೋ. Is there an end to the ways in which we can celebrate the glory of Ramana, who is the very self? This is a favorite song of our founder president, Shree Natarajan, and we find that there are these multifarious ways which he has given to celebrate and enjoy his glory. Ramananjali has been a significant way. The music has been a significant way in which we have been able to relate to Bhagavan. And this Ramananjali movement, spearheaded by Srimati Sulochana Natarajan, was established in 1979 as a cassette recording, but in 1980 as the first performing troupe, which took Ramananjali songs across the world. And of course, with that, the cassette recordings also grew in numbers, and we have in the repertoire of Ramananjali today 2,000 songs. And the number of songs on Bhagavan Ramana is growing. The music aspect of relatedness to Bhagavan, we could see, of course, in the compositions of Ganapati Muni, Muruganath, Sadhu, Shuddhananda Bharati, Manavasi Ramaswamy, so many poet saints, so many poet devotees who enjoyed the Ramananubhavam and expressed it or poured forth their love and gratitude in poetry. But what is amazing is, even now, every second day when I interact with some devotee, they tell me, oh, Bhagavan just drew me into himself, and they continue to say, I do not know Ma, I do not know Akka, I do not know Madam. Poetry on Bhagavan is just coming to us, it's just coming. I do not know Tamil grammar, I do not know Kannada grammar, I do not know prosody. But poetry comes. So that is the huge, the ocean of Ramana music, which is ever growing, which is ever abounding. And then, of course, we have the expansion of the music in dance and drama, Nritya and Natya, with which the Ramana Maharshi Center for Learning has been blessed. And there are the publications of the center. All these, the life and teachings of Bhagavan are recorded in the publications and shared through the publications, which includes the monthly journal, the Ramana Way. And we find another very important aspect of relating to Bhagavan, with which we have been blessed at RMCL, is through worship of Bhagavan. Through the Ramana Maharshi Shrine and Meditation Hall, the worship of Bhagavan happens in two ways. One is through actually worshipping his Vigraha, which we see in the Pournami sharings and in many of our other sharings as well. And it is also the worship of Bhagavan happens because, as I said, it is a shrine and meditation hall. The worship of Bhagavan happens through turning within to him as the Atma Shakti, as the self, as the source, through self-inquiry, practice and meditations on self-inquiry. These happen in our satsangs every week, and
On Pournami especially, we are blessed to share the worship of Bhagavan. And so now we will have the offering of the Ashtottara Puja to Bhagavan at the Ramana Shrine at Bengaluru. The Ashtottara Puja will be offered by Shree Dileep Simha, and the chanting will be by Ramana Center staff and other devotees. The chanting of the Ramana Ashtottara composed by Vishwanatha Swami. विश्वनाथविरचितं श्रीरमणाष्टोत्तरशतनामावली अपार सच्चित्सुखवादिनाशे यस्योर्मिमात्रं भुवनं समस्तम् गुहादिकं तं रमणं गभीरं चिन्ताविहीनं चिन्तयामि। ॐ महासेन महोक्षेण जाताय नमः। ॐ श्रीरमणाय नमः। ॐ गुरवे नमः। ॐ अखण्डसंविदाकाराय नमः। ॐ महौजसे नमः। ॐ कारणोद्भवाय नमः। ॐ जगद्विदावताराय नमः। ॐ श्रीभूमिनाथस्थलोसिताय नमः। ॐ पराशरोद्धंसाय नमः। ॐ सुन्दराय कमलाय नमः। ॐ कमनीयसुचारित्राय नमः। ॐ सहायाम्बा सहायवते नमः। ॐ शोणाचलमहोवीरमानसाय नमः। ॐ स्वर्णहस्तकाय नमः। ॐ श्रीमद्वादशान्तमहाश्रये लब्धरज्ञोदयाय नमः। ॐ महाशक्तिपादेन प्रबुद्धाय नमः। ॐ परमात्मनिधे नमः। ॐ तीव्राय नमः। ॐ पितृपदान्वेषिणे नमः। ॐ इन्दुभोगिनामित्रपदे नमः। ॐ पितुरादेशशोषशैलं प्राप्ताय नमः। ॐ तपोमयाय नमः। ॐ उदासीनाय नमः। ॐ महायोगिने नमः। ॐ महोत्साहाय नमः। ॐ कुशाग्रदिये नमः। ॐ शान्तसङ्कल्पसम्भ्रमाय नमः। ॐ सुसन्दृशे नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ स्थिराय नमः। ॐ तपक्षपितसर्वाङ्गाय नमः। ॐ पुल्लाम्बुजविलोचनाय नमः। ॐ चन्द्रिकासहास श्रीमण्डिकार्णमण्डलाय नमः। ॐ सूत्रपाण्यां समासीनाय नमः। ॐ चूडिकाकिलविभ्रमाय नमः। ॐ वेदवेदान्ततत्त्वज्ञाय नमः। ॐ चिन्मुद्रिणे नमः। ॐ त्रिगुणाधिकाय नमः। ॐ विरूपाक्षभावासाय नमः। ॐ विराजनशलाकृतये नमः। ॐ मुखीतनयनाय नमः। ॐ पूर्णाय नमः। ॐ कृष्णाचलताण्डवाय नमः। ॐ गम्भीराय नमः। ॐ परमाचार्याय नमः। ॐ सुप्रसन्नाय नमः। ॐ अभयप्रदाय नमः। ॐ दक्षिणासिंहाय नमः। ॐ धीराय नमः। ॐ दक्षिणाबिम्बाय नमः। ॐ स्वराजे नमः। ॐ महर्षये नमः। ॐ भगवते नमः। ॐ ईर्याय नमः। ॐ भूपविद्याविशारदाय नमः। ॐ विमलाय नमः। ॐ दीर्घदर्शिने नमः। ॐ आप्ताय नमः। ॐ ऋजुमार्गप्रदर्शकाय नमः। ॐ समदृशे नमः। ॐ सत्यदृशे नमः। ॐ सत्याय नमः। ॐ प्रशान्ताय नमः। ॐ अमितविक्रमाय नमः। ॐ
सद्भक्तवृन्दपरिवृताय नमः। ॐ गणेशमुनिभृङ्गेशेकामिसरोहाय नमः। ॐ गीतोपदेशसारादिग्रन्थसञ्चिन्नसंशयाय नमः। ॐ वर्णाश्रममतातीताय नमः। ॐ रसज्ञाय नमः। ॐ सौम्याय नमः। ॐ आत्मपते नमः। ॐ सर्वावनिमतस्थानाम् आराध्याय नमः। ॐ सर्वसद्गुणिने नमः। ॐ आत्मारामाय नमः। ॐ महाभागाय नमः। ॐ मातृबुद्धिविनायकाय नमः। ॐ विरताय नमः। ॐ विरुताय नमः। ॐ विप्राय नमः। ॐ मुनीन्द्राय नमः। ॐ भावगोश्वराय नमः। ॐ दर्शनादरसंहारिणे नमः। ॐ मौनेन स्वात्मबोधकाय नमः। ॐ मृच्छान्तिकरसान्निध्याय नमः। ॐ स्वर्णाद्बन्धमोचकाय नमः। ॐ अन्धस्तिमिरचण्डाक्षरे नमः। ॐ संसारार्णवतारकाय नमः। ॐ शोणान्वीषस्तुतिद्रष्टे नमः। ॐ आर्धविद्याप्रकाशकाय नमः। ॐ वायुचिलनिजप्रज्ञाय नमः। ॐ नैसर्गिकमहातपसे नमः। ॐ कमण्डलधराय नमः। ॐ शुभ्रगौरीनवसनाय नमः। ॐ गुहाय नमः। ॐ दण्डपाणये नमः। ॐ कृपापूर्णाय नमः। ॐ भवरोगविषग्वराय नमः। ॐ स्कन्दाय नमः। ॐ देवतमाय नमः। ॐ अमर्त्याय नमः। ॐ सेनान्ये नमः। ॐ पुरुषोत्तमाय नमः। अरुणाचलस्य पदयोः स्मृत्याजनं प्राप्यत दिव्यानुग्रहसम्प्रवाहविवशस्तारात्रतावद्गतः विन्विष्टस्वकवीरनित्यतपसा लोकान्मुनासेकरात् तस्मै श्रीरमणाय ते नमः लोकोत्तरज्योतिषे। नमो नमो नमो
Namo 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 Ramana Sadashiva Prabhavarana Namo Maharshi Namo Maharshi Namo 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 Ramana Sadashiva Prabhavarana Namo Maharshi Namo Maharshi. Namo Ramana. We now have the concluding part of the Pournami celebration, which is the chanting of Arunachala, Aksharamanamalai, the queen among Bhagavan's compositions. We say we had the privilege of celebrating 100 years of the composition of Aksharamanamalai. Bhagavan has said, Aksharamanamalai has fed us for many years. So Aksharamanamalai will give us food. It will feed our hunger, every aspect of our hunger. Whether we are hungry physically, whether we are hungry emotionally, whether we are hungry spiritually, Aksharamanamalai will surely fulfill all our desires and satiate our hunger, because Bhagavan himself has said that the chanting of Aksharamanamalai provided food to him. We now have the chanting of Aksharamanamalai and Bhagavan's picture. Bhagavan will be taken around the Moolava, the main idol of Bhagavan at the shrine, as is the practice of Arunachaleshwara going round the Arunachala, the red mountain, the hill of knowledge. Even so, here at the shrine, Bhagavan will be going around, will be taken around his own shrine, his own vigraha, to the chanting of Aksharamanamalai, and the satsang will conclude with the singing of Onake Namaskar. Tarunarunamani kiranamani Aksharamanamalai Terunariya tiriyadiya terumal Teliya paramulan porulaga Tarunagara muniramanadiya Tubahalira churiya tidatiyaga Arunachala vinahave arivun Parva Sivandraganare Varnachala varaketa Aksharamanamalai Shanta Karunakaranamatiye Karanaruditama Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala, Arunachala Shiva.
தானே நினைப்பவர் அறத்தை பெறருப்பார் அருணாச்சலா. அழகு சுந்தரம் போதாகவும் நீயும் ஒன்று அபிந்தமாயிருப்போ அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. அகம் பூர்வீகம் அகதுர சிறையாய் அமர்விதென்பொல் அருணாச்சலா. ஆரெக்காவென்னை ஆடனை அகற்றிடும் ஆக்கினம் படுத்திடும் அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. இப்படித்த உனை ஏறின பித்தாகினியாவிடுவார் அருணாச்சலா. நீரும் அன்னை பெரிதரும் புரிவோய் இதுவோ உனதருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. உனையே மாற்றி கோடாதுலத்தின் உறுதியாயிருப்பார் அருணாச்சலா. சுற்றுடம்பிடனை கண்டடலிட உன்னழகை காடருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. என்னை அடிப்போ என்னை கனகாவிடு இதுவோ ஆண்மை அருணாச்சலா. ஏனிந்த உறக்கம் என்னை பிறரிழக்க இது உடன்படவோ அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. ஐம்புல கள்வர் அகத்தில் புகும்போது அகத்தில் இல்லையோ அருணாச்சலா. ஒரு வனம் உன்னை ஒழித்தர வருவார் சூதே இது அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. ஓங்கார பொருளும் உயர்வில்லோர் உனையார் அறிவார் அருணாச்சலா. ஔவை கொலை தன் அருளை தந்தனை ஆளுவதும் கடந்தருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. கண்ணுக்கு கண்ணாய் கண்ணினை காணுனை காணுவதெவர் அருணாச்சலா. காந்தம் இரும்பு பொறுக்கவர் தென்னை விடாம கலந்தென்னோடு இருப்பார் அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. கிரியுருவாகிய கிருபை கடலே கிருபை கூர்ந்தருளாய் அருணாச்சலா. கீழ்வேலெங்கும் கிளரொளி மணியன் கீழ்மலை பாட்சை அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ
Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala. குற்றமுற்றருத்தனை குணமாய் படித்தாள் குரு குருவாயோடே அருணாச்சலா. பூர்வாட்கண்ணிய கொடுமையில் படாத பூர்ணனை சேர்ந்தருள் அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சலா. கெஞ்சியும் நஞ்சிய கொஞ்சம் இறங்கிலை அஞ்சலென்றே அருள் அருணாச்சலா. கேளாதளிக்கும் கேடில் புகழை கேடு செய்யாத அருள் அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சலா. கையிலே கண்ணியும் மெய்ரசம் கொண்டு குவகை வெறிகொட அருள் அருணாச்சலா. கொடியேற்றடியரை கொல்லுனை கட்டி கொண்டையின் வாழ்வே அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சலா. கோபமே குண்டத்தோடு புரியாயனை கொள்ள குறையன் செய்தே அருணாச்சலா. கௌதம தோற்றும் கருணை மமதையே கடை கடை தாழ்வாய் அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சலா. சகலம் விழுங்கும் கதிரொளி நமன ஜலஜமலதே அருணாச்சலா. சாமாடுன்னை சாமுனவாயான் சாந்தமகோவன் அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சலா. சித்தகுபிரகனே ஹஸ்தமை நமுதம ஏந்திர அருமணி அருணாச்சலா. சீரையடித்தனி வாழம செய்தருள் சீரையடித்தருள் அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சலா. சுவகண பொங்க சொல்லுணர் வடக்க சும்மா பொருந்திட அருணாச்சலா. சூதசெதென்னை சோதி அறிவி உன் ஜோதி புறத்தாடருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சலா. ஷட்படி வித்தை கட்டிப்படி மயக்கி துருபடு வித்தை காட்டருணாச்சலா. சேராயனிமை நீராயுருகி கண்ணீராற்றழி வேதருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சல சிவ, அருணாச்சலா. செய்யன தள்ளி செய்வினை சுடுமன உய்வகையே துறை அருணாச்சலா. சொல்லாது சொல்லி சொல்ல
சோம்பியாய் சும்மா சுகமும் துறந்திடில் சொல்வேங்கதி அருணாச்சலா சௌரியம் காட்டினை சல கற்றதென்று சலியாதிருத்தாய் அருணாச்சலா அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா யமலிய கேடா நானென்னுருகிய நாடி வினுருவே அருணாச்சலா ஞானமில்லாதும் ஆசைய கடவர ஞானம் எரித்த அருணாச்சலா அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா நிமிழ் பொனியும் மனநிலை என்று ஏதின்றனையன் அருணாச்சலா தத்துவம் தெரியாத தனை குற்றாய் தத்துவமிகுவென் அருணாச்சலா அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா தானே நானே தத்துவமிதனை தானே காட்டுவாய் அருணாச்சலா திரும்பிய தனை தினமா கண்காண் தெரியுமென்றனையன் அருணாச்சலா அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா தீரமில்லாத்தில் ஏழி முந்தனையா இருந்தமுற்றேன் அருணாச்சலா துப்பறிவில்லா இப்பிறப்பெண் பயன் ஒப்பிடமாயேன் அருணாச்சலா அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா தூய்மன மொழிய தோயும் மெய்ய தோயமே அருளென் அருணாச்சலா தெய்வமென் உன்னை சாரவே என்னை சேர பொழித்தாய் அருணாச்சலா அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா தேடாவும் பிரணத்திருவருள் நிதியகம் தீர்த்தருள் அருணாச்சலா தைரியமோடும் மெய்யக நாடய தட்டழிந்தேன் அருள் அருணாச்சலா அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா தொட்டரு கைமை கட்டிடாய நகமாவே அருணாச்சலா தோழன் நீயாக தோடொன்று என்றும் சந்தோடம் ஒன்றிட அருணாச்சலா அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா நமக்கிடமில்லை நாடிய என்னை அருணாயிட்டு பாதி அருணாச்சலா நாடிலை நாடிட நானாயும் சாணுவனின்றனை அருணாச்சலா அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா
Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala. Kinneriyeritene neeraakidum kinnarul malai poli Arunachala. ஈனானலம் புலினிதங்கடி மயமா நின்றிடநிலையருள் அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. இன்னொரு உன்னையான் இன்னொரு நன்றிடு என்னதையிரு வென்றருணாச்சலா. நூலறி வழியா பேதையன் என்றன் மாதறி வரும் அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. நெருங்கலை குருகியான் உன்னை புகழ் நல்கனாய் அருணாச்சலா. நேசமேனன் ஆசையை காட்டி நீ மோசம் செய்யாத அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. நைந்தடி கல்யா நலனிலை பதத்தில் நாடியுள் நலம் அருணாச்சலா. நுந்திடந்தனை தந்தனை கொண்டிலை அந்தகனி எனக்கு அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. நோக்கிய கருதிமை தாக்கிய பக்குவம் ஆக்கிரியாண்டருள் அருணாச்சலா. பற்றி மகிழந்தனை சுற்றிட முனமருள் பற்றிட அருள்புரி அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. பாட்டிலையை பாருணகா சொல்வர் அருணாச்சலா. பெற்ற விட்டுனை நேர்விட்டலாகி கையருள் திட்டம் தெளி மருந்தருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. வீதியில் உன்னை சார் வீதியில் என்னை சேர் வீதி உந்தனக்கே அருணாச்சலா. உள்ளறிவே துறை நல்லறிவே துறை புல்லிடவே அருள் அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. பூமண மாமண பூரண மணங்குள பூரண மணம் அருள் அருணாச்சலா. பெயர் நினைக்கிடவே பிடித்திடுத்தனை உன் பெருமையால் அறிவார் அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. வேதன விடவிடாமையா பிடித்தென்னை பேயனாகிய அருணாச்சலா. பைங்கொடியானால் பற்றின்றி வாழாமல் பற்று கொடாய் காத்தருணாச்சலா. அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சல சிவ அருணாச்சலா. அருணாச்சல
Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala. Kodiyan Mayakiyan Kodate Payate Kodate Kaatite Arunachala. Kokumbaravum Koduveli Nilarum Poratam Arunachala. Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala. Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala. Baudihamamudal Patrathanadam Kavisukandura Arunachala. Malai Marundidani, Malai Nidavo, Malai Marundayodi Arunachala. Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala. Arunachala Shiva. Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala. Yamadilla Mahatalaikaram Mahamakatarul Arunachala. Mudiyaningana Mudividuttanene Mudividakkanadilai Arunachala. Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala. Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala. Mookilan Mungatil Muramagadene Mookiyanaitarul Arunachala. Meyyanatin Manavel Madaranayil Namai Karandida Arunachala. Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala. Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala. Mere Taalidam Velliya Seteni Vedmayukkanayan Arunachala. Mayani Tarumai Narunadu Mai Vasamaki Arunachala. Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala. Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala. Kottayadittenayan Naganiyil Natavadinayan Arunachala. Moham Tagittum Moham Avaitum Moham Tirayen Arunachala. Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala. Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala. Mauniyakal போலும் மலராதிருந்தால் மௌனமிடாமோ அருணாச்சலா. எவனின் தாயும் மண்ணினையடி என் பிழை பொழிந்த அருணாச்சலா. Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala. Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala. யாரும் அறியாத நதியினை மருந்தி எவர் கொடை கொண்ட அருணாச்சலா. ரமணனின் துரைத்தே ரோசம் கொள்ளாதே ரமித்திட செய்யவா அருணாச்சலா. Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala. Arunachala Shiva, Arunachala Shiva.
Shiva Arunachala. Ramananjali Veruvelli Raminira Boba Arunachala. Narshiya Vaitarulasthira Pittene Vakshita Arunachala. Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala. Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala. Ramaniha Parada Madhyanda Yutrada Arunachala. Varvadi Solilai Vandan Padiyada Varnirthalai Vidi Arunachala. Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala. Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala. Pavendathukun Varvarudanne Varvidandhen Arunachala. Vittilattama Vittilarudanne Vittilarukuvi Arunachala. Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala. Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala. Veedu Veedu Pura Veedu Pukapayavun Veedu Katinai Arunachala. Velivittenum Seyal Veruviradum Arul Velivittenai Arunachala. Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala. Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala. Vedanatte Vedara Vilakum Veda Arunachala. Vaidalai Vaazha Vaidaru Kudiya Vaidane Vidadaru Arunachala. Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala. Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala. Ambu Vidari Pol Amburu Purniyate Anba Kare Karun Arunachala. Arunaya Kannaya Narupati Patte Narupalai Kampumo Arunachala. Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala. Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala. Siddhi Tarupada Silandi Polgatti Sirayittum Tenai Arunachala. Anvodu Namam Kirangathamanvar Kanvanayida Arunachala. Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala. Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala. Embodum Neenarai Purakatani Ennadum Vaadaru Arunachala. Enguru Kanvatam Insorvot Seliyum Mori Koda Arunachala. Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala. Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala. Ormaya Mudara Solenan Solam Olgaru Ishtampin Arunachala. Malayadin Arunachala Ramanaya Malayadin Arunachala. Malayadin Arunachala Ramanaya Malayadin Arunachala. Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala. Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala Shiva Arunachala. Arunachala Shiva Arunachala
Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala. Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala Shiva, Arunachala. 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 Arunachala Shiva, Arunachala. Arunachala Shiva, Arunachala. Arunachalam Vani Manvargadum Vani Aksharamanamalai Unake namaskaram, unake namaskaram, Unake namaskaram, unake namaskaram, Ramana. Manakalpidakidum mahakanmaniye, unake namaskaram. Manakalpidakidum mahakanmaniye, unake namaskaram. Unake namaskaram. பார்க்கும் பொழுதெல்லாம் என்னுள்ளிருந்தவன் பார்த்ததோடென்னையும் பார்த்தவனே. நான் பார்க்கும் பொழுதெல்லாம் என்னுள்ளிருந்தவன் பார்த்ததோடென்னையும் பார்த்தவனே. முக்கம் என கழித்து ரமணா, உனக்கே நமஸ்காரம். முக்கம் என கழித்து ரமணா, உனக்கே நமஸ்காரம். உனக்கே நமஸ்காரம். மதுரலமயமழித்தென்னை வாழ்த்து நானென வாழ்பவனே. மதுரலமயமழித்தென்னை வாழ்த்து நானென வாழ்பவனே. ஓய்வுபடி என்னை உள்ளும் ரமணா, உனக்கே நமஸ்காரம். ஓய்வுபடி என்னை உள்ளும் ரமணா, உனக்கே நமஸ்காரம். உனக்கே நமஸ்காரம். எல்லா கோயிலும் எல்லா இடத்திலும் எல்லாமாயின் உள்ளிருப்பவனே. எல்லா பொருளிலும் எல்லா இடத்திலும் எல்லாமாயின் உள்ளிருப்பவனே. உல்லாசமாயுள்ளாரும் ரமணா, உனக்கே நமஸ்காரம். உல்லாசமாயுள்ளாரும் ரமணா, உனக்கே நமஸ்காரம். உனக்கே நமஸ்காரம். உனக்கே